nakailagaan, dagiti na duma-duma apakasaritaan ti biyag. Anak ay binggasan, dagiti adal ken ulidan. Papagayam, tarabayen, titunggal paset, ti pakasaritaan anapauluan. Anaraar, dinamnama. Manipod, iti Triple R Productions, sagot ka na kayo, ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Naimbag na oras yu amin papagayam. Manipod, iti Triple R Productions, isagot ka na kayo, ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti sabali payapakasaritaan arapauluan. Agbaligi nga ta, tinasikap. Dito'y drama tayo, Anaraar, tinamnama. Berting lakay, adan ni among Bruno. Kat damdamagan na, nunay sagana mong dagiti kagamitan ang mapan agkalap. May sagana kami nun, bakit? Pakibagaman ken ko na, ang mga anak bit. Sa kamin to tumaaw. Wala kay, isuti bagak. Ali, tuturum latang artimangan. Narigatan no mabisinan ka iti papanyumanan panagkalap kini among Bruno. Anya tilino to masidata? Nateng atarungken pariya anasagpawan iti tinuno nga ikan. Wow, nagimasan. Ay, uwan gayam. Inak to man ni balay dananang iton madamdama. Inak ipandagiti kasapulan dagiti anak ta iti eskulaan. Wana, uray jay kanto pa'y na mangal daw. Awanak to mat nakasangom amangan. Uwan nga rod lakay. Imbag kidya, naayat unay ni nanang karata. Bakit? Iso ti mga asikaso karagti agad adal nga anak ta. Kaay ayon ni nanang ti kadda dagiti anak ta iti sidong na. Tadda kadwa na ijay balay da. Anya? Napanpailanangan ti asawam, Layla? Wan among, iso pakiuray laangan diit. Narigat mo't ano, mabisinan iti kaddayo ijay baybay. Koreksyon. Kunakmet at di nakawagan iti among aglalo no duduwatang agsarsarita. Manong kunamlatan kalya. Nakababain mo't ano, di kay rauman among. Tada kayo nga rod ti amo ti asawak. Sana ko nagpapabigbig. Adi, asti, Layla. Huwag kayam, di inutang mo sa nga riba pesos. Saan mo na panunutan na dyan? Anya? Saan mo na bayadan? Iti pulatan na dyan, bonus ti asawam, iti kinasayat na akad-kadwa ka mapan nagkalap. Wan ang kababain no di mi bayadan day dya among. Nang runa kat siya ka mismo timutang kada kayo. Sa anak kumamot nga umutang idi. Nawan ko matinas kan abayadan dagiti anak mi iti pagadalan. Layla, kung nakadimon bayadan, saanin? Saan mapanunutan na dyan? Agyaman ak nga rod no kasta, among. Amang, narungsot mo dagiti daloyan. Hintan maminsaran nga agkalap tayo. Saan ka nga buteng berting? Dakkel ti bangkata. Kabalan na subaan dagita daloyon. Umay kakedi. Lumugan tan iti bangka. Adapay angin na, hanggapoy tilaod. Dakkel ken kabarbaro ti bangkak adi motor. Sumaawan paglalagam. Kaslasan ka anarwam iti tao. Lakit din. Lumugan tan iti di motor bangkata. Saan manan a pinabayadan ni among Bruno ti inutang ko asang 1,000 pesos? Apay nga ta ano siyak ti umutang kan kwa na. Di na kayat a pabayadan. Ngumno ti asawak ti umutang, pabayadan namat. Layla, kasla, maikulkuleng ka, balasang ka. Ada ka di parikot mo. Awan nanang,
Apay nga rod, akasla na uneg ti pampanunutem. Malagip ko lang ti kinasaya at unay kanyak ni among Bruno nanang. Anya? Ngamin ka, di naman yung pinabayadan di inutang ko kankwana sa nga 1,000 pesos. Kunana abonus kanulatan da ti asawak iti kinasaya at na kankwana. Nagsaya at angarod. Thank you, kunayo ah. Ang mas daawak nanang. No ti asawak ti umutang, pabayadan namot. Anya? Nanang, iso mas daawak. No apay akaslan na labus unay ti kinasaya at nakanyak. Gapoy ti kadadakkel lagi ti daluyon. Sinirrekan ti dalong ti bangkata. Ay salbad. Kunak naglinak itay ti baybay. Di mawalmatay. Sige, isublim nga ron ti bangkata. Agpahigit ta na. Narigat pa yan nga iturong ti bangka among. Masuba ti angin. Umay manan ti dakla daluyon. Ay, Diyos ko. Dakla daluyon ti bayan. Ito na. Gamata rin salbabida. Layla, anya na ita na buong balasan ko. Ti baso pangininumak na ibatak mo't nanang. Mala, dalusam nga rudan tinabuong. Ang mga no mabaddekan masugat tayo pa'y. Nanang. Oh, apay akas labumbumsag kamutan. Gaputa, kalaat nagtibayo ti barukong ko. Itay na ibatak ti baso nanang. Kasla, partaan samot da ito'y. Awan, ti partaan. Na ibatam laeng mat. Nala, sagadam kit din ta mga numabaddekan dagiti nabuong. Itay pa'y anak kasangputak dito'y balay. Ngam aging gaita. Agtib-tibayo pa'y laeng ti barukong ko. Layla, mayak man. Nigayam among Bruno. Iso tagtuk-tuk-tuk. Layla! Mabit lang among. Layla, adadakan sa napasamak ka na kami iti asawam. Anya tinapasamak kada kayo among. Kan sa dino tayan ti asawak. Apay saan nyo matakadwa na gawid? Nadisgrasya kami iti tao. Anya? Limned ti bang kami. Gapo ka nagiti agkakadakil na daluyo na nang dalapos ka na kami. Ayan nga ron ti asawak among. Iti panakal na ti bang kami. Nakargaan karon iti danom naging nadayo kami ka liberting. Aging ka nakitaklangan na limned. Nalmus ti asawak among. Wen, saan ko na nakita? Diyos Si Pudi Dilimnan. Saan? Natay samot ti asawak nanang. Kastamot ti atap dagiti rescuer anak. Ta limned nga road. Ti nagluganan da bangka. Tanapan binatok dagiti divers. Itimbaga ni Bruno anakalnedan ti asawam. Ngam di damot nakita. Diyos ko. Anya daytoyan apanubok kanya. Kaslasaan ko ang madairan tinalaw sa aladingit ko nanang. Gapoy tinapasama. Anak, patibkerem ko matipakinakam mo. Ada nagsardeng alugan iti batok ti palay nanang. Ang mga no ti asawa kong ti dimteng. Saan nga iso anak? Ni Bruno ti dimteng. Layla, umayak man. Nay, agap-apon iti arubayan.
Rumar ka kat amwem no anya ti ibagana. Kasla, kaya da pumanawak Layla. Tay nakastrikak di ti balayo. Pimanang matan ni nanang mo. Talaga nga agawi dun ni nanang, itay dimteng kayo among. Ay, kunak no makagura kanya kita yan isa nagawi din. Unigaya, mayag ta kayat ko timangtan iti tulong iti panakalmas ti asawa. Anya? Saanan among? Mabainak unayin kada kayo. Gapo iti kaadun ti may tultulong yu kada kami. Saan ka kumangagbabain, Layla? Awatem na nyaman ti may ko tulong kada kayo. Tamok no kasamtiringat ti kawan kabinulig amang padakkel ken mang tarabay kadagitan na. Ibangkok da iti akwartang inted ni among Bruno. Tapno adda aramatek, no agkasapulan dagiti anak kong agad-adal. Makabulanan nga awan ti asawak iti sidong mi kadagiti anak ko. Ti kabayagan ti saan na payla pa nagparang. Kaslawanan tinamnamak, asi bibiyag pay. Aklo na kon, talaga nga awanan ti asawa. Ti cellphone ko. Sino nga tati umawag? Hello? Hello, Layla? Ni among Bruno. Da kayo matgayam. Apay nga imawag kayo among Bruno. Anda ko may baga, ket sa pala ko ma, di nakagura, Layla. Anya ka diti bagayo amo ayste manong kunak ko ma. Di umot kayat ti paawagan iti among. Mabalin ka din, Nga anya, apay adiyo ituloy. di nakata kagura, no ibagak Nga anya, nga umay ka pasyaran ni Tabalayo. ha? Nabayagan na balo ken awan anak mi itiday di asawa. Ken balo ka maten sa natay maten na hindi berting asawa. Saan pa'y ama ko na abalo manong Bruno? Taging gait awan pa'y tinakakita iti bangka iti asawak. Nabayagan na dyan napasama ka na kami at trahedya iti baybay. Ket no si bibiyag kumapay ti asawam, nagpakita ko man ka na kayo. Ngam, Iwag simon itilagip mo, Liberty. Panunutan ko ma ti masakbayan na itanak mo. No siksi ka lang ti mangisakan, ti panagbiagyo, ken ti panagadalda, marigatan ka. anya ti kayat yu asawan? Ipalubos mo nga umaya di Tabalayo. Nasaysayat matlaeng no iti personal ti pangibagaak no anya ti marikrik nakken ka. Anya ti kunam Layla anak, agar aram ken ka ni Bruno. Uwan nanang, ay sabagay. Awan mo tunday diverting asawam, ken kasapulam, ti kadwa amang padakkel, ken mang paadal kadagiti anak mo. Ket no aklunem tayat ni Bruno, sigurado amayted mo amin akasapulan dagiti anak mo. No kasta nanang, pabor kayo, nga aklunek ti ayat ni Manong Bruno. Wen anak ko, agayat kamot laeng. Ket kaskin ni Bruno at ipilyam, ta sigurado anaranyag to ti masakbayan yung agiina. Tabaknag ni Bruno. Nakarumwat akon. Mabalik ko man na pasyaran ni Layla.
Mayat, dahil di saan ko apa nang isalakan, iti dahil di berting, hindi malmalmas. Nabalo na di na oras ni Laila. Ket ita, pararmekon. Ket waklunen na ti ayat ko, asawaek adagos. Laila, sabay ko matay, tiday ti apa ng pasyar kumanikan ka. Iyat nagmon ti desisyon mo. Tay kunakon ay ayaten ka unay. Ket naklunan nak, ikarik, kadwa na kamang padakil ka na nak mo. Ited ko amin nakasapulan na nga agadal. Agpay sumanong Bruno. Wen, amume tabaknang day di asawak, ket siyak tinang tawid iti kinabaknang na. Isano makiasawa ka kanya. Sigurado anapintas to ti masakbayan nyo kanagiti anak mo. Sige nga Rod. Aklo na kunti ayat mo, Bruno. Agyaman ak, Layla. Agyaman ak. Di arakupon Apay ngay parit mo pailaan. Kat sinumbatan nakmatan. Ti kayat ko. Makapagkalay sa tapay nga umuna. Sige, sorry nga ron. Lois, di ko nam. Ala, asikasuan ta nga runen ng iti papeles para iti panagkasarta. Anya? Inaklon mo ti ayat ni Bruno, anak. Wananang. Kat nagtulag kami nga iti kabita na panawan kat agsimpa kamin. Nagdaras mutan. Isuntumot la ti papanan na nanang. Kandag iti anak ko ngamin ti pampanunutak. Ti masakbayan da. Sa bagay, kat rinugyan yung arudan nga inasikaso dagiti papeles yung agkasar. O nanang, iso ti inasikaso mi anagmalmalumi di kalman. Kat amuyo, ingrandi kano ti kayat ni Bruno akasarmi. Kat dagiti dua nga anak mi iti ray diverting, isudan to ti kang runaan kano nga abay mi. Ay nagsaya atin ngay nukasta. Inakmat nga rod agpadaitan iti badok nga isibuk daw inton makikasar ka kin ni Bruno. Saan yun na pagproblemaan day tananang? Iso nga imbaon nak ni Bruno dito'y balay, ta ibaga kada kayo anakagatang kamin iti isuot yun to akawas inton agkasar kami. Anya? Ay, nagsaya atin anak ko. Madamag ko man? San ka kadi nga agbabawi ang makiasawa kin ni Bruno? Kinaagpayso na nanang. Ni pay laberting tadda dito'y pusok. Gaputa ka sa pulak ti kadwak amang paadal kadagiti anak ko. Mapilitanak ang makiasawa kin ni Bruno. Amok ngay ayatem unay day di berting. Ngem aklunem kuma nga awanen day di asawam. Kat sursurwem nga ayaten ni Bruno. Bruno, iawat ko kan ti anak ko. Kat sapay la kumatayatem, dayawem, raumum to kas asawam. Ipatagmun to kuma, akas iti panangipatag day di muna nga asawa da. Uwe, nanan. Ikarit, saan kong to apasaktan tirik na ti anak yo? Ta ay ayatik unay. Saan na rin mga atulit ti kalesa? Sino ti? Sino na? Berteng! Berting! Berting lakay! Layla! Layla! Asawa, si Bibiaga ka. Diyos ko, agyaman at ta si Bibiyag kagayam asawag. Kasta tinapasama ka, Layla. Dahil sansada kiti may sa isla. Basit nga isla. Ngawan tao na. Imbaglakit din. Ta, na sarungay may nagkalap. Kat, isun tinakilugana ka nagawid. Ti
amok kat napukaw ka ni Tagnanayon. Impadamag nga ni Mang Bruno, nga agtungtong lab ka, kat aging gaalimnad kan. Ulag dahil ti ala kay Bruno. Imbes at tulungan nak, hindi makita ng agtungtong labak. Saan? Kinatkatawan nakit ni. Dasal babida na. Saan nak at tinulungan? Kinon ko na akay kayat na numataya kon. Anya? Dahil tatimpukpuk na. Pagpatpatulungak. Ngam saan nak ngay narayat. Kat nakalugan iti salbabida na. Kagayam. Plano na ti mga sawakin ka no nataya kon. Kas tagayam, ti kinadakas na. Awanan ka itibain la kay Bruno. Ti amok na sayaat ka. Ulag kagayam. Imbes sa tinulungam idi ti asawak, idi makitam amalmalmus. Tinatkatawa ang paigayam. Mangirurumun ka. Gapulaeng itikayat mo apa ng asawa kanya. Wala. Pero nakamamain na ito inaramin ko. Pangasyo. Sandak ko mga darom. Pagkawalan dak, Laila. Berting. Bilang ka nasayat nga amok. Dakis kagayam. Sige. Pagkawalan da ka. Sandakan nga darom. Ngam iti ka anuman. Sandakan na pagpiaran. Imbaglakid din. Tanakaimbag unay ti Diyos. Di na impalubos sa matayak. Nga orin na dawal idi ti daloyon. Imbaglakid din ta di na impalubos sa maagaw mo kanyak ti asawak. Dakas ka la kay Bruno. Kat iti kaano man, dahito iti tandaanam, saan to apulos a pagbaligyan ti Diyos dagiti kasken ka anasikap. Nakapasulak, pagkawanan ako. Lakay Bruno, ada pagpatinggaan ti kinasikap. Kaning gapoy ti kinadayag ti Diyos. Gapoy ti kinasayat na. Aga narartulat ta tinamnama ka iti awanan gaway akas kata kami. Ditan papagayam kinaggibusan ti pakasalitaan ana pauluan. Agbaligi nga ta tinasikap. Dito'y drama tayo. Anaraar tinamnama. Insurat ni Wilson Reyes Marcos. Para iti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay.